Belaino hambai chini kok thumnai chini media rokno. Tamni bagwi hinkhe oro tini Purbo Janmajoy Nagar under chini 17 Pekojola Janmajoy Nagar under ni bisingo chini Purbo Janmajoy Nagar ADC Village Committee o Radhamoni kami hai khe abono Makai Para hinwi bo sai mano. Oro tini chwng bwskang ADC chongbari tei village committee chongbari no twiwi oroni village rok bai kaham hamya kok salai jotono chwng oro poriskar khlai rwlaikha, borok rokno buji rwkha je bwskang ADC chongbari wngkha hwnkhe bahai bahai khe wngnai. Chwng already swkang nirbachon declare ya phano je village committee election bai ADC chongbari ekoi sate wngnai, abono twi chwng bahai bahai khe wngnai chini je advance chwng oro tiyar tonglaimani. Oboni bagwi chwng teibo je chini 17 nong Pekojola Janmajoy ni under o je Ratanpur VC o bwskang 23 tarik, tini 21 tarik khwna salsani pore chini Tripura hasteni chini Maharaja Pradyot Kishore hai khe tabukni chini bubagra bo phaiwi aro chini nirbachoni awareness hai khe chwng rignai baglaimani kaisa program khlai tongo. O program o chini bubagra phainai. Oboni bagwi chwng 17 nong Pekoijolani je jotto bororok belai khe tongthok laijak, khatung khajang laijak je chini bubagrano aswk bosor, 5 bosor romwi chwng naisingmani pore tabuk first bubagra o area o phaina nangmani bagwi o area ni joto borok belai khe khuchi wng laijak. Oboni bagwi oroni je bubagra phaikha hwnkhe bahai khe thanglainai, tamo khailainai, oro joto borok tiyar wngna khwngphano chini time table joto setting khaina chwng bubagrano lamchakna bagwi jotono chwng tiyar. Jora rok khe bwswk rok ni simi khajago? Chwng to oro tabuk rok bubagra kok swnalaima to chwng ekta bubagra kok rwlaimani, oboni swkangno chwng thangwi tiyar tongnai, bubagra chini ekta somoi phainai, oboni bagwino chwng baki joto kisu tiyar tongnai, oboni swkangno sogwi chwng tamo je bubagra ni arrangement khaina nang abo khlailaimani bagwi chwng tiyar. Thaini bung kisa sai rw sir. Chwng chini Ratanpur VC ni chini Langmani hati je bazar tongmani, o bazar no tini chwng program khlai tongo, Langmani hati. Hwnkhe lukurok baksa khwnaya, baksa tongkhuba, borokno kok kwcharmung tamo tongnai bubagrani bisingtwi? Chwng to oro khwnanini khwnayani aboni kok ya, chwng 17 nong Pekojola Janmajoy Nagar under o chini je 20 ta VC tongmani, 20 ta VC ni joto active leader tai protekta monitoring body rokno thangwi, ringwi no chwng bwskango 18 tarikh o chwng achuklai pailaijak. Achuklai pailaimani pore bo chini chwng protekta VC o twi obo awareness khlai tongo. Hai khe chini VC election o twibo chwng awareness khlai tongo. Oboni bagwi omo hai kheno chwng o dino bo joto thangwi bwskang VC election Tipra Mothano bahai khe kwplai khainai, tei hai khe chwng ADC election o bahai khe kwplai khainai, oroni chini bwrwi rok bisi khlai phan thoklaijak. Oboni bagwino, abono tiyar wngna bagwino chwng tini kok salai. Koi hajar rok wngno sir a din rogo? Chwng to oro romwi nade, chwng a jaga o chini Koicha VC? Chwng 20 ta VC ni hwnkhe chwng oro 20 ta VC ni hwnkhe chwng prai chini 7 hoite 10 hajar chini borok target o chwng naharwi chwng salai. Da hambai sir. Ratanpur je VC bai khe khopjak Langmani hati o lukuthum panda wngnani thangwi tongo bubagra phainani, o sal logo norok le thanai da? Chwng bubagra phainani, Ratanpur o je Langma hati phainani jaga o, chwng changri khalaiwi, chwng thangnani toyar tongo bwrwi rok. Chwng ADC village bai chini ADC ni vote no chwng kaham khe bwrwi rok changri khai narwknani hinwi chwng phan thon laijak. Chini oro jara leader tongnai rok sao, ani khorang hamya do, ang lumjak, tokra kosorjak bisi kok saimaya, ang hai phano sanai. Chini oro jara chairman Topon hwno gari khungsa, chwng bwrwi rok gari tai khungsa nanai. Tai khungsa nanai. Tai khungsa chwng gari nanai, chwng gari khungnwi nanai, chwng chini oro simi chini wato simi chwng dui gari thanai bwrwi rok. Chwng rignaini lubya, khwtwngni lubya, chwng bubugra bai malaiwi, bubugrano jahate vote pass khlai chwng chini bubugrano kuchuk khlainani bagwi chwng bubugrano jeska phano chwng pai kwplai vote kwbang bai kwplai khainani bagwi chwng bwrwi rok changri khalaiwi phan thonlaijak twma chwrai, twma bwrwichwk. Chwng mokol se nukliya hai phano bubugrani hinwi chwng khasiya, bwswk tongthok laijak tino kokno khnaui. Chwng jotono bwrwi rok toyar thangnani tongjak. Chwng gari khungnwi nangnai, chini chairman no sanai chwng, chini wato tai khungsa bwrwi rok bagwi gari nadi hinwi chwng phan thonlaijak. Nini sinimung? Ani sinimung de, ani sinimung bumung da sanai. Ani bumung abo Radhamoni Para, Indro Lekha Debbarma. Nwng le bo bahai thanai da din sal rogo? Thanai da? Chwngbo thanai da joto. Nwngbo thanai na? Oh. Lam mane bubagrano desko phano phan rwinai. Hani bwla na? Nwng le bahai thanai da na? Angbo thanai. Nwngbo thanai na? Kuno rignai khwtwngni lubya. Rignai khwtwngni lubya, khwtwngni lubya, chwng bubagrani bagwi se chwng thangnai. Bubagrani bagwi choba khlainai. Bubagra, chwng khwtwngni lubya, rini lubya, chwng bubagrani bagwi se chwng thangnai. Bubagra bai malainai. Bubagra bai chwng malainai ta. Hambai.